Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 4 of The Next Prince. So, last episode, we kind of got into the beginning bits of the politics of Emily. And Grandpa was real fucking sus. I'm just saying that right now. He was real sus. So I don't know what's going on, but something about everything that he says feels like it has like a double meaning, and I think that he's the one that took the hit out on adopted pops. Just before your boy got rescued by sorry, names are escaping me. Sharan, I think his name is. What is his name? Kanin and Sharan? Yeah. Anyway, just before he got rescued by him, I'm pretty sure the grandpa did that. Now, I don't know if the grandpa ordered the hit on his daughter-in-law years ago. Perhaps he did, just simply because he thought that she wasn't good enough for his son or something. And then the kid ended up not dying, so he decided to, and obviously his son loved his wife so much that he literally never married again. So he's using the grandson as like a, I don't know, not a bargaining chip, but just like a backup prince. Like, I wonder if, I don't know, it's hard to say. Something about him just so sus, but part of me doesn't feel like he did the hit 20 years ago or whatever. I think he just did the most recent one, just to force Kanin to come back to Emily. I don't know. That's where I'm sitting in terms of the political intrigue. All right. I don't want to talk about it anymore. Let's just jump into the next episode. Let's go. All right, let's go. Gotta have him singing. I mean, what's the point in having him as a lead in the show if you don't have him singing? Is this a BL or isn't it? He has a gorgeous voice, by the way. Every time I hear Better Days in a song now, all I can hear is the Super M song. Remember that song? From Super M? Like, I immediately cut to that one where they were singing in like a studio on the tall benches, together during COVID, lockdown. Sorry to interrupt this song, but that's immediately what I thought of. No matter what song it is, if it says Better Days, I immediately think of Super M. They've taken over that phrase from me. So that was lovely. Prince Knew, nice to see you today. หญิงออนนะคะ มาจากประเทศไทยค่ะ from Thailand. I like your look today. So perfect and gorgeous and so true ค่ะ ขอบคุณคุณหญิงออนที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ Oh my god, it's my pleasure ค่ะ Nice to see you ขอตัวก่อนนะคะ Congratulations, Prince Knew. Bye. All right, ma'am. Is he being jealous? He has to know that
that he only likes men, right? Based on literally everything he knows about him? 您能心智莅临，今日盛会，实在是我无上的荣幸。能够参加你的盛会，也是我莫大的荣幸啊！ องค์จักรพรรดิแห่งประเทศต้าชัยโฮง ผู้ค้ารายใหญ่ของเยอรมนีอย่างยาวนาน 很高兴认识您，陛下。我是卡宁。很高兴认识你。 I truly think that the dad might have taught him everything he needed to know to be a prince 谢 secretly. 谢您 You know? 希望今天的宴会能让您感到愉快。会的，会的。เราขอเป็นตัวแทนประเทศปูจา ขอแสดงความยินดีกับท่านเจ้ามหาชีวิตด้วยพระยะค่ะ ไม่ต้องให้มันมากเป็นจีรีตรองหรอกเราก็ประเทศเพื่อนบ้านกันคนกันเองด้วยกันทั้งนั้น ยินดีที่ได้รู้จักท่านชายคณิน เราจะชายคาวิน ยินดีที่รู้จักเจ้าชายคาลวินเช่นกันพระยะค่ะ อีกไม่นานเราอาจจะต้องขอรบกวนท่านเจ้ามหาชีวิต แล้วก็ท่านชายคณิน เพราะว่าเควินลูกชายเราเนี่ยสนใจมหาลัยศิลปะที่นี่เป็นอย่างมากพระยะค่ะ Okay, รู้สึก all เป็น right. เกียรติกับประเทศเราเป็นอย่างมาก 本日は式典に参加させていただき大変光栄に思いますカニン王子は音楽の才能に恵まれております多めのお言葉誠にありがとうございます楽器には幼い頃から関心を持っておりました Bonsoir. Buenas noches. This is Japanese, now En tant que French. représentant de Bondercher, qui a eu l'honneur de participer à ce banquet royal, je tiens à vous féliciter, Votre Altesse, le Prince Canin. On est très heureux que Bon Tessier se joigne à nous à cet événement. Además de su genio con la música, sus habilidades con la esgrima son insuperables. Nos enteramos de la reputación de Su Alteza Yeah, y from his príncipe competitions. cuando estuvo en Londres. Gracias. La esgrima es una gran parte de mi vida. Me la inculcaron desde pequeño, porque el Now pueblo Spanish? de Malí es conocido por los mejores deportistas de esgrima. They said we running the gamut on languages today. ท่านชาย ถึงเวลาที่จะต้องไปเตรียมพระองค์ เพื่องานเต้นรำในคืนนี้แล้วพี่ค่ะ Honestly, he's doing a really good job for somebody who was not raised as a royal. ขอบคุณนะคุณ ด้วยความยินดีกระหม่อม Like, obviously he's getting help from a number of sources, but what I'm saying is, like, you know, honestly, this could have been full Princess Diaries if they really wanted to go for high comedy. But no, they just, you know, they decided to, like, have him be able to adapt to his surroundings quite easily, actually. He's taking this very seriously. I actually really like it, find it really refreshing, to be honest. Because they could have gone for the low-hanging fruit there, and they did not. ท่านพี่คณินงานใหญ่มากเลยเพคะ ไม่น้องหญิงเจอเรากับพี่นะ ได้เพคะ Did he not practice the... It's fine. Maybe he switched off and learned both, you know, leading and following positions. So far, he's doing good. Oop. What? Pause. Why? Is he not like being like a bodyguard right now? He's just a guard up the side of the dance floor. Why? He's not a dignitary in that way. I mean, he's handsome though, so I get it. Now, who does he want to dance with? The dude, right? Ooh, now he's jealous. Hilarious. Ooh, he's so mad. He is big mad.
this song is beautiful, by the way. I haven't said anything. He's also jealous, but he's, you know, he feels like it's not his place, so I think he's actually more embarrassed than jealous. But Kanin is hella mad. He said, swap this out. No more. Cut the shit. You're dancing with me. I kind of want to see that again because that was so funny. He said, stop. His face. And then the other guy's gonna feel, you know, empowered to dance with his boo. Or maybe not. Don't kiss. Don't kiss. They were getting really close. Not dipping him. Everybody's like, oh, that's gonna be on the tabloids for the next week. All right, well, lift him up. Lift him up. Don't kiss him. Just lift him up. Just lift him up. Ridiculous. Goofy. All right. It feels like they've been standing like that throughout the entire, like, opening. Just lift him up, bro. Uh-oh. Is the king going to be mad? Well, maybe after this product placement plug. Oh God, I know it's hot. ท่านชาย I know it's hot ฟัง in กระ this หม่อมไม่ stuff. ดีนะเพคะตอบอย่างที่เราซ้อมกันมา หากมีคำถามอื่นที่นอกเหนือจากที่เตรียมไว้ โดยเฉพาะเรื่องของคุณชรันต้องไม่ตอบ Yeah, you're gonna get a million of those. ชักสิ So he's doing a press conference. คุณชรันครับคือ ผมจะรออยู่ที่นี่ Yeah, you can't be with him in public anymore. Tough. งั้นเชิญเสด็จได้เลยเพคะ We're finally getting into the upstairs, downstairs vibe.ก่อนอื่นกระหม่อมขอเป็นตัวแทนชาวเอมารีกล่าวแสดงความยินดีและขอต้อนรับท่านชาย Pause. Are we having an interview with this prince and you've got product placement snacks in front? Hilarious. นินกลับเอมารีพะยะค่ะกระหม่อมขออาจเอื้อมทูลถามพระองค์ถึงความเป็นมา ก่อนที่จะได้กลับคืนสู่เอมารีได้ไหมพะยะค่ะ ก่อนหน้านี้เราเติบโตมาในลอนดอน จริงๆแล้วเราไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าในชีวิตนี้เราจะได้มาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้ ได้มาอยู่ในวังที่ใหญ่โตขนาดนี้ ใช้ชีวิตในอีกแบบที่เราไม่เคยใช้มาก่อนเลย เรารู้สึกว่าเราปรับตัวยากมากกับสิ่งเหล่านี้ He's really charming รู้สึกว่าไม่ค่อยชิน and เท่าไหร่ cute.
เรื่องในงานเลี้ยงเต้นรำได้เห็นว่าพระองค์สนิทสนมกับคุณชรันมากเลยนะพะยะค่ะพอจะเล่าถึงความสนิทสนมนี้ได้ไหมพะยะค่ะ Just say ขออภัย something. นะครับ พอดีว่าตอนนี้ All you gotta say, listen, doing this is actually more suspicious. All you gotta say is I'm not used to this kind of life and I was a bit nervous, and Charan is like my personal bodyguard and has helped me since London, so I felt more comfortable dancing with him for a period of time till I got used to the stage, whatever. You just gotta make something up. It's fine. You should be able to practice this. Like, okay, I'm gonna say this. They should have practiced. They knew that they were gonna get questions about Charan, right? They knew it. Obviously, they're gonna get questions about Charan. So what they should have done is not just have him divert the question, because that's suspicious as hell. Instead, they should have just come up with like a handful of canned responses on what you should say if his name comes up. And if they're trying to downplay their relationship to like hide it or whatever, if that's what they want to do, then you just come up with a few things to say. Hey, this is my first big ball and I've known Charan for a while now since he's been my guard for a while. And I felt really comfortable dancing with him. And, it helped me relax my nerves. That's all you gotta say. That's all you gotta say. นี่ก็เลยกำหนดการมามากแล้ว You'll be แล้วก็ fine. เดี๋ยวท่านชายคณินจะต้องไปทำธุระต่อ เหนื่อยไหมฟาบาททรงรับขนมหรือของว่างสักนิดก่อนดีไหมเพี่ค่ะ Of ก็ดี course. นะ ขอบคุณนะชาครี Come on, bring that product placement in, baby. What we eating? Pocky? Seaweed? What we eating? วันนี้คุณช่วยผมหลายเรื่องเลยอะเหนื่อยไหม มันเป็นหน้าที่ของกระหม่อมพะยะค่ะ แล้วยืนไม่เมื่อยหรอ มานั่งสิ He wanted you to sit there. ตรงนี้ หน้าที่ของคุณมีอะไรบ้าง ปกป้องคณิน ดูแลคณิน รักษาและซื่อสัตย์ต่ออสรเทวทิน คือหน้าที่ของกระหม่อม Alright, well. อยู่สองคน ไม่ต้องใช้คำราชาศัพท์ก็ได้ พะยะค่ะ ครับ แล้วทำไมวันนี้คุณไม่ไปที่ห้องสัมภาษณ์กับผม You know why. ตอบด้วย เอาเรื่องตอนที่เต้นรำมีคนหลายคนจับตามองเรา แล้ว ภาพลักษณ์ของพระองค์สำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด เป็นห่วง พูดแบบนี้ พูดคำว่าเป็นห่วงไม่เป็นเหรอ She's like, he's like, say it. Oop. Cute. ห่วง ในฐานะอะไร Mm-hmm. ครับ รู้แล้ว เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวรีบไป แกชาวเน็ตแตกแตนแน่ เขาจีบกันฟาบาท อาครี
พ่อบาท ลืมถอดไวเลสทำให้เราได้ยินคำพูดที่สนิทสนมของน้อง He's still wearing the เกิด mic ภาพนี้ขึ้นมาท่านชายคณินกับคุณชลันเนี่ย Oh, buddy. I kind of want to go back and listen to the conversation again just so I could get all of it. What are your duties? He listed them off. I mean, nothing too scandalous happened there. It's mostly just, you know, Prince Kanin going, say it. Say you care about me. You don't know how to say that? Which was cute as hell, but... เขาเหมาะสมกันมาก Oh, buddy. คิดยังไงกับเรื่องนี้ หญิงคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่สองคนจะคบกัน คุณฉลาดเป็นคนที่ฉลาดและรู้สถานะตัวเองดีไหมคะ ลูกคิดว่าเป็นแค่การเรียกกระแสงั้นเหรอ การที่มีข่าวกุ๊กกิ๊กกันให้คนสงสัย ที่จริงก็เรียกกระแสได้ดีเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าจงใจแสดงหรือเป็นเหตุบังเอิญจริงๆ นี่ลูกยังยิ้มได้อีกเลยเอวา คิดว่าเรื่องกระแสนิยมเป็นเรื่องเล่นๆหรือไง จริงอยู่ตามกฎดั้งเดิมอ่ะมันอาจจะไม่มีผลต่อการแข่งขันราชประเพณีแต่พ่อคิดว่ามันคงไม่ราบรื่นขนาดนั้นหรอก องค์เจ้ามหาชีวิตนะคงจะต้องมีการปรับหรือเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้น ลูกต้องหาโค้ชมาฝึกสอนเพิ่มตั้งแต่เนิ่นๆ แต่มิลาเหมาะสมดีแล้วหญิงขอตัวก่อนนะเพคะ Why the ominous music when she said that? What's going on there? Hold on, let me see. I need to see the hashtags. I always gotta pause for stuff on screen, baby. So I can read it. Not the Twitter. I'm gonna call it Twitter. Hashtag I care about you. พูดคำว่าเป็นห่วงไม่เป็นหรอเป็นห่วงครับ ห่วงในฐานะไหน ฝากเช็คสภาพจักรยานของท่านชายรามินให้เรียบร้อยด้วย พะยะค่ะ You know, he looks fantastic in this fit. Oh my god. This is the kind of fit that I like. Like the dark, you know, the black with the like sheer arms. What is this fit? Oh my god, he looks so good. Why is his aesthetic my vibe? ท่านชายทำไมเป็นกระแสแบบนี้ไปได้ I mean, it's the modern age. Come on. People would be เป็นไปได้ที่ losing ทางอั it. ศวเทวาทินจงใจจะสร้างกระแสข่าวนี้ขึ้น Everybody's like, this is intentional media play. And they're just like, no. We were literally just flirting. I'm just being hella jealous because he's my type. And I don't want to see him dancing with no other person but me. Everybody's like, media play, media play. Now, how is Grandpa going to react? That's the question. Oh, buddy. I don't think it's going to be good. I think he's going to be pissed. รู้หรือไม่ว่าปู่เรียกมาด้วยเหตุใด We are. 100%. เสด็จปู่ทรงอยากถามเรื่องข่าวใช่ไหมพะยะค่ะ ปู่เข้าใจว่าตอนนี้มีสมรสเท่าเทียมกันแล้ว Yeah, I was wondering, is it คณินเป็นหลัก is it legal in Emily? You know, is it, or are we still living in a different time? Because they were hella misogynistic earlier in the previous episode, so I don't know, you know. Isms kind of go hand in hand, to be honest, so hard to say. Also, there's the fact that he's of a different station, and then there's also the fact that it would probably be expected for him to have children.
So, like, if he is going to be in a long-term relationship with a man, they'd have to find some other way to continue the royal line, right? Like, again, we're running into what happens when you don't have kids or you don't have sons. Then what? Then what do we do? What do you do? I need some kind of discussion about the contingency there. หลานปู่ส่วนชลันนั่นก็เป็นหลานบุญธรรมความสัมพันธ์ที่มีมากเกินกว่าญาติดูจะไม่เหมาะนะ Also the fact they're technically related, familially related, because he adopted him, Fulan. หลานกับคุณชรันเพียงแค่สนิทกันเท่านั้นพะยะค่ะ Don't lie to this man. เขาเป็นคนไปรับหลานมาพวกเราเคยผ่านความเป็นความตายร่วมกันมาพะยะค่ะ Sir, I need you to be serious. Anybody with eyes can see. Also, yeah, that is kind of funny that technically he's his uncle because he was adopted by his grandfather. I actually didn't like, obviously I knew that in the back of my mind, but I wasn't aware that it was like a legal adoption, that it wasn't just like a, hey, your parents died and I took care of you and I raised you like my own son. Like, no, it's like, no, I adopted him. He's technically your uncle. แต่ความห่วงใยที่มีมากเกินไปกว่าฐานะนั้นดูไม่ดีหรอกชรัน พระองค์โปรดไว้วางพระทัยกระหม่อมแค่ดูแลท่านชายคณินในฐานะองครักษ์ส่วนพระองค์ Lot of กระหม่อมไม่ complications ได้คิดเป็น here. อื่นใดกับท่านชาย Now he's pissed. เป็นเช่นนั้นจริงพะยะค่ะเสด็จปู่หลานก็ไม่ได้รู้สึกและไม่ได้คิดอะไรกับคุณชรัน Them having a couple spat in front of the เว grandpa. ลานี้เป็นช่วงเวลาเปิดตัวคณินหลังจากนี้เจ้าต้องระมัดระวังตัวให้มากสักหน่อย พะยะค่ะ This is funny. แล้วเรื่องข่าวจะจัดการอย่างไรต่อไป Yeah, what we gonna do? ขอพระราชทานอภัยฝ่าบาทกระหม่อมมีความเห็นเสนอเพื่อค่ะ Gonna announce somebody's engagement or something? ในเวลานี้นั้นท่านชายเล็กได้รับกระแสนิยมจากประชาชนเป็นอย่างมาก So we're gonna จะดี play ไหม up. เนี่ยค่ะถ้าหากนำเสนอตัวตนของท่านชายเล็ก ให้ดูเป็นคนเข้าถึงง่ายและก็ทรงเปิดกว้า So ง we're gonna play it up. กระหม่อมว่าจะทำให้ท่านชายเล็กเป็นที่รักของประชาชนนะพี่ค่ะ หากสำนักพระราชวังรีบแก้ข่าวตอนนี้ เกรงว่าจะทำให้ประชาชนเกิดความสงสัย ว่าเป็นเรื่องหลอกลวงหรือจงใจปิดบัง This is weird. อาจไม่เป็นการดีต่อ That ภาพลักษ feels ณ์ของท่าน weird. ชายเล็กหรือเปล่าพี่ค่ะ ยิ้มอีก พร้อมนะคะมองก็คุณจรันยิ้มหน่อยนะคะ He's struggling. Okay, so what are we gonna do? Have them like naturally ท่านชายคณิน try and pretend like ส่ง they น้ำก่อนดีไหม naturally break up or จะได้ส something? บายตัวพี่ค่ะ โอเคหยุดหยุดเลย เราทำเองได้ วันนี้เหนื่อยกันมาเยอะแล้ว Get นี่ your shoes ไปพัก off ผ่อน the เถอะ bed. Please have some coof. หมายถึงกระหม่อมด้วยเหรอพี่ค่ะ ใครให้คุณไป Not you. ฟ้าบาน ตอนนี้อยู่กัน2 คนนะคุณ ครับ ที่คุณพูดกับเสด็จปู่ ที่บอกว่า
คุณดูแลผมในฐานะองครักษ์ส่วนพระองค์นั่นเป็นหน้าที่ของผม He's แต่เรา mad. ก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ ถ้าฟาบาทไม่มีอะไรแล้วพักผ่อนเถอะพะยะค่ะพรุ่งนี้เช้ายังต้องเรียนเกี่ยวกับประเทศเอมิลี Look at his face. Thank you for finally taking your shoes off. Not before you put them on the bed, but...ในอดีตการเอมมารีปกครองโดยราชวงศ์ผู้ชงพิสุทธิ์มาอย่างยาวนานจนกระทั่งถึงยุคล่าอาณานิคมเอมมารีถึงพ่ายแพ้ทหารจากชาติผู้รุกรานใช้อำนาจกดขี่ชาวเอมมารีที่อยู่อย่างยากแค้นมาเป็นเวลานับ10 ปีจึงพร้อมใจกันลุกขึ้นสู้และเชื้อพระวงศ์ผู้ชงพิสุทธิ์เองก็ลุกขึ้นสู้ด้วยเช่นกันเชื้อพระวงศ์ผู้ชงพิสุทธิ์จึงได้ยื่นข้อเสนอออกไปว่าให้มาประลองฟันดาบฝั่งใดชนะเอมมารีจะต้องเป็นของชาตินั้นผู้ชงพิสุทธิ์จึงเป็นผู้นำเอกราชกลับคืนมาสู่เอมมารีเชื้อพระวงศ์ผู้นั้นกตัญญูต่อบิดาและยกย่องให้บิดาของตนเป็นเจ้าหมายชีวิตของประเทศเอมมารี And it became the tradition. They got it. เพราะว่าทั้ง4 ตระกูลร่วมมือกันจึงได้เอกราชในครั้งนี้เจ้าชายธเนศผู้ชงพิสุทธิ์จึงประกาศให้มีการแข่งขันราชประเพณีฟันดาบเพื่อชิงบัลลังก์จากนั้นสืบมาท่านชายทรงใจลอยไปไหนแล้วเปล่าช่างมันเถอะพูดต่อเลยเราฟังอยู่ สิ่งที่รอฟาบาทอยู่หลังจากเจ้าหมายชีวิตองค์ปัจจุบันสละตำแหน่งคือราชประเพณีแข่งขันฟันดาบเพื่อเลือกเจ้าหมายชีวิตองค์ใหม่หากทายาทราชวงศ์ใดเป็นฝ่ายชนะบิดาของทายาทผู้นั้นก็จะขึ้นเป็นเจ้าหมายชีวิตองค์ต่อไปพอถึงเวลาที่เราใกล้จะมีประโยชน์อาสวะเทวทินก็เลยรับตัวเรากลับมา No, it's because you were almost murdered when you were a baby. ก่อนหน้านี้อัศวเทวทินเพียงแค่ต้องการให้พระองค์ปลอดภัยเท่านั้นพี่ค่ะปลอดภัยเพื่อจะได้ลงแข่งไง I mean, sure, that's part of it, but like... จริงๆก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะคุณชลันกับชาครีก็รู้ว่าที่เรากลับมาแล้วยอมลงแข่งก็เพื่อจะสืบเรื่องพ่อแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้อะไรเลยสัญญาได้ไหมพะยะค่ะว่าถ้ารู้เรื่องอะไรแล้วจะไม่ทำอะไรที่เสี่ยงอันตรายคุณรู้อะไรมาสัญญาก่อนพะยะค่ะสัญญาผมสัญญาผมให้เวทิตช่วยสืบจากหลักฐานที่ผมได้จากคนร้ายตอนที่อยู่อังกฤษอย่างที่เห็นเลยเป็นตำรวจจริงๆ Yeah, ที่ผู้ชมพิสุทธิ์ that was legit. แล้วก็นี่ Although, why, if you're moving as an assassin, why would you take your own actual ID with you on your hit? รูปนี้เป็นรูปที่สำนักพระราชวังใช้ออกข่าวมาก่อน เจ้าชายราชตาน อกจากประวัติตำรวจคนนี้นะก้าวหน้าในหน้าที่รวดเร็วเกินไปด้วย เป็นไปได้ว่าคนที่ปองร้ายท่านชายคณินคือฝั่งผู้ชงพิสุทธิ์อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้คุณได้บอกเสด็จปู่หรือยังผมคุยกับคุณก่อนแล้วผมจะไปอย่าเพิ่งบอกนะผมว่าเราควรสืบเรื่องนี้เองก่อนแล้วก็ผ
ผมอยากไปผู้ชมพิสุทธิ์ Okay. Yeah, it's really ตรง him. กับทาริน 99% ท่านชายคณินเสด็จแล้ว Yeah, I don't think it's them. I think they're getting set up, to be honest. Ooh. I like this black pants with white embroidered blazer. That looks good. หลานคณินเดินทางมาราบรื่นไหมลุงกับรามินดีใจมากที่หลานมาเยี่ยมเมืองของเรา เดินทางมาราบรื่นดีเพคะค่ะ เสด็จลุงท่านพี่รามิน น้องชายคณิน พี่ดีใจมากที่น้องชายมาเยี่ยมเยือนเมืองผู้ชงพิสุทธิ์ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวลุงจะให้รามินพาไปชมสถานที่ต่างๆของเรา อายุไล่เลี่ยกันแบบนี้สนิทกันดีกว่า จะได้ไม่ต้องเกรงลุงด้วย ขอบพระทัยเสด็จลุงที่ห่วงใยเพคะค่ะ ดูสถานที่ต่างๆ He's เสร็จแล้ว tall as hell, by the ให้รา way. มินพาไปดู Ramin? พิพิธภัณฑ์ของผู้ชม ที่นั่นมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเอมิลีหลานจะได้ศึกษาไง พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ หรือถ้าน้องชายคณินมีคำถามอะไร ก็ถามพี่ได้ตลอดเลยนะ เพราะว่ายังไงราชวงศ์ผู้ชงพิสุทธิ์ก็เป็นราชวงศ์ที่เก่าแก่ที่สุดอยู่แล้ว Because it was their ancestor who rose up น่าสน and ใจมากเลยเพคะค่ะ liberated the people, ต้อง right? ขอรบกวนท่านพี่รามินด้วย ไปทางนี้ น้องชายคณิน หลังจากที่พี่พาน้องชายเที่ยววังทั้งหมดแล้ว ยังมีสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งที่พี่อยากจะพาน้องชายไป สถานที่สำคัญ ไม่ได้หมายถึงวังผู้ชงพิสุทธิ์หรือไม่ค่ะ นอกจากที่วังแล้ว ยังมีสถานที่สำคัญ ที่ไม่เปิดให้คนนอกเข้าไป ยกเว้นว่าจะเป็นลูกหลานของผู้ชงพิสุทธิ์ถ้าเกิดว่าน้องชายไม่ติดอะไรเย็นนี้เราไปกันไหม Sus. All right. Yeah. Can he bring his ผมว่า attendants? ท่านพี่รามินอาจจะไม่ได้รู้เห็นอะไรกับเจ้าชายรัชตะเลย หรือบางทีอาจจะไม่ใช่ผู้ชงพิสุทธิ์ก็ได้ It's a setup. It feels like a setup. Like it just feels not like they're bitter and mad about a variety of things, but it doesn't feel like this is how they would handle it. You know? I don't know. I don't know. แต่ฟาบานอย่าไว้ใจท่านชายรามิน Yeah, I wouldn't necessarily trust him, but I don't think that they had anything to do with this. Mm. จะไม่ให้กระหม่อมหรือทหารตามไปด้วยจริงๆหรือพะยะค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ท่านพี่รามินไม่กล้าทำอะไรโจงแจ้งหรอก ฟาบาทจงจำไว้เสมอ ว่าท่านชายรามินเป็นคู่แข่งในราชประเพณี ห้ามประมาทเด็ดขาด Yeah. ผมจะไม่ประมาท Beware of him breaking your ankle or ถ้ามี something อะไร like ผมจะไม่โทร that. หาคุณ Like it ain't trying to kill you, but it is trying to get you out of that competition, that kind of thing. Although again, I don't know if he would do that. I feel like he's the kind of rival who would want to prove that he's better. Does that make sense? Not us. Okay, we're biking. I mean, this is gorgeous, but why? Why are you taking me here, sir?ที่สวยๆแบบนี้ คนนอกไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาเลยเหรอท่านพี่รามิน
ที่บางที่อ่ะก็ไม่ได้สร้างมาสำหรับทุกคนน้องชายอาจจะยังไม่รู้ว่าเสด็จแม่ของน้องชายเจ้าหญิงคูนิตา from their family เป็นลูกหลานในผู้ชงพิสุทธิ์ so technically your มีศักดิ์เป็นลูก cousins พี่ลูกน้องของเสด็จพ่อของพี่ or distant จริงๆแล้วเราเป็น relatives ญาติกันยังไงให้พี่ได้ให้ของขวัญน้องชายสักครั้งเถอะนะWhat are we doing? ขอบคุณท่านพี่รามินพะยะค่ะ เมื่อก่อนตอนที่พี่เด็กๆเวลาพี่ไม่สบายใจพี่จะมาอยู่ที่นี่คนเดียว Is it a bug? ความกดดันจากการ Pause. Because my first thought was that's like some kind of either GPS bug or listening bug. Can't trust it. Like, I don't want to not trust him because weirdly, I think that he's probably being unfairly maligned by everybody else. I actually think this whole clan is being weirdly unfairly maligned by the grandpa. Like, there was something about that conversation early in the season where he was talking about how, like, you know, they've been basically screwing over their trade. Like, the grandpa's been screwing over their trade. That's made me feel like, why does he have a vendetta against these people? Like, what's going on there? มันทำให้รู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กนิดเดียวความกดดันในฐานะราชวงศ์คงกดดันเด็กคนนั้นไม่น้อยเลยแต่ก็เพื่อให้ท่านพี่รามินสง่างามดังวันนี้นะพะยะค่ะ But I do think he's going to betray him in some small way. This is extremely gorgeous, by the way. I know they're a little bit doing this for the tourism part of it, but it's working because it looks like the kind of place I would love to visit. นี่คือรูปปั้นราชาผู้ชงเป็นรูปปั้นที่ราชวงศ์ของเราเคารพและบูชาสืบต่อกันมาหลายศตวรรษน้องชายอาจจะรู้สึกคุ้นตาเพราะตาสัญลักษณ์ของผู้ชงพิสุทธิ์ก็มีต้นแบบมาจากรูปปั้นนี้ลองเอากำไรที่พี่ให้ไปเมื่อครู่มาเทียบดูก็ได้นะน้องชายคณินกำไรทำตกอยู่แถวนี้หรือเปล่าน้องชายอาจจะไม่รู้ตระกูลผู้ชงพิสุทธิ์ของเราเมื่อได้รับของจากใคร Did he like not fully clasp it or something? Like, what happened? What do we... Is this the part of the setup? Make him feel indebted because he lost the bracelet and he's going to be scouring the mountain, trying to find it again. But like, what would be the point of that? Also, how did he manage to finagle that? Because I don't think it was an accident. I think the show is implying that he somehow, like Ramin somehow did that on purpose, right? So that he'll be up in these caves and mountains looking for this bracelet until, you know, evening. And then you're going to have
Shadan try and find him, etc., etc. He's going to get lost in the mountains. Well, we'll find it. แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ชายจะออกไปดูข้างนอกให้ก่อนทางที่เรามาน้องชายหาอยู่แถวนี้ก่อนนะได้พะยะค่ะ I mean, you know you didn't just drop it right there. I love the mic pack on his back. Hilarious. Is there going to be a cave-in? What are we doing? Oh, did you find it? Okay, it really did fall. Was it really an accident? And now he's getting the idea of leaving him in here? Yeah, it ain't here. No signal. Alright, well. Oh. Oof. Well, that sounded like that hurt. Ah, that was his phone, not his mic pack. Never mind. Honestly, you should turn your phone off so it doesn't drain your battery, and then go further, turn it on, turn it off, go further, turn it on, turn it off.อาจารย์ชลันทำไมถึงไม่อยู่คนเดียวได้ล่ะครับแล้วท่านชายรามินกับท่านชายคณินทั้งสองพระองค์เสด็จไปเที่ยวเล่นในป่าหลังวังเราไปกันนานหรือยังครับ4 ชั่วโมงแล้วคงใกล้กลับมาแล้วคณินหายตัวไปมือถือก็ติดต่อไม่ได้เดี๋ยวครับคุณชลันทำไมเธอถึงกลับมาเร็วไม่ใช่ว่าต้องกลับพรุ่งนี้หรอแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาเราต้องรีบหาตัวท่านชายคณินให้พบท่านชายคณินน้องชายคณินน้องชายคณินท่านชายคณินพี่ค่ะท่านชายคณินท่านชายคณินพี่ค่ะท่านชายคณินพี่ค่ะเรากับน้องชายคณินมาทางนี้งั้นผมขอแยกไปทางนี้ท่านชายคณินพี่ค่ะท่านชายคณินพี่ค่ะ3 คนไปทางนี้ที่เหลือตามเรามา Where did he go? Okay, here he is. ท่านชายคณิน Just waiting. ท่านชายคณินพี่ค่ะคุณใช่ไหมผมอยู่นี่ฝ่าบาทปลอดภัยดีใช่ไหมรถล้มอ่ะแล้วจักรยานก็ยางแบนเลยนั่งรออยู่ตรงเนี้ยมีแผลด้วยหรือกระหม่อมที่ล้มเมื่อกี้อ่ะขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะคุณฝ่าบาทอยากขอโทษ
เป็นความผิดของกระหม่อมต่างหากมันจะเป็นความผิดคุณได้ไง Yeah. เป็นอุบัติเหตุ I mean, obviously, he feels responsible เป็น for ความผิ it. ดพลาดของกระหม่อมหากท่านชายตกอยู่ในอันตราย โดยที่กระหม่อมไม่สามารถทำอะไรได้เลย หน้าที่ในการปกป้องท่านชายด้วยชีวิตของกระหม่อมนั้นคงเป็นเพียงคำพูดได้พอยแต่ฟาบาทสำคัญกับกระหม่อมเกินกว่าที่ฟาบาทจะคาดคิดได้ And he's got to feel, okay, Kaneen's got to feel weird about that, right? Because up until like a few weeks ago, let's say a couple of months ago, right? Let's say it's been a couple of months. Up until then, he has lived his life like just like a regular kid in the UK. Just, you know, hey, when a boy likes me and says some shit like this, some romantic shit like this, hey, it really means he likes me. But then he comes to this world and everything is about duty and honor and rules and, you know, all that. And so earlier when, you know, the grandfather was questioning them and he goes, no, it's just, there's nothing happening. It's just my royal duty. And then he goes, what are your actual duties? And then he lists them off, take care of you, protect you. So when he says this, he's got to be confused. Like, is this you saying it? Or is this you as the bodyguard saying this? You know, it's weird because he knows that he's falling in love with him. He knows that. He knows there's a weird tension between them that they are like, you know, aggressively ignoring. I don't want to say ignoring because they're not really ignoring it, but they're aggressively not talking about it. But, you know, he's got to be like, you know, is this real or am I just wanting this to be real? And are you just like a loyal soldier? I don't want you to like me like, you know, I'm a duty, I'm a task for you. I want you to love me like you love me, you know? So I think that's what's going on in his head, obviously. Yeah, we not carrying you all the way down the mountain like this. I don't care how strong this man is. If you don't put this boy in a fireman's carry, that's all right. This is a romance, so we gotta get the romantic stuff. คุณแค่ประคองก็พอแล้ว พบน้องชายคนนี้แล้วเหรอ น้องชายคณิน พี่ขออภัย จริงๆอ่ะ พี่กลับไปที่ถ้ำแล้ว ตามหาน้องชายคณินไม่พบ เราคงคลาดกันอ๋อแล้วก็กำไร พี่หาพบแล้ว ยังไงพี่ขอคืนให้น้องชายคณินนะ Is that what he's doing? Is he trying to imply that he's romantically interested in him? I mean, I guess they're like only distant cousins. What are we doing? What is his goal? That's his plan. His plan isn't about like trying to harm him. It's somehow about involves seducing him or fake seducing him. But what would that gain him? Is it because Chawarin and Kaneen, you know, started to blow up on social media, so he's trying to destroy or ruin that by implying that Chawarin is like a playboy and actually he's also, you know, playing up both. Did I say Chawarin? No. Kaneen is like some kind of playboy who's, you know, two-timing. Is that what we're
trying to do, trying to reduce the amount of buzz that they have with each other by implying that Kanin is unfaithful in some way. Maybe that's it. Yeah, there's weird vibes there. Everybody knows it, and they don't know why. It's like the tiniest cut ever. หลานคณินเป็นไรหรือเปล่าลุงขอโทษด้วยนะ ไม่เป็นไรพะยะค่ะเสด็จลุง Out of nowhere. Everybody's like, what is happening? So he didn't slap Ramin, obviously. He slaps the other lower servant because Ramin cares about him. What is that called when you have what's it called? A whipping boy. Like dead ass just a whipping boy, huh? And so we in the audience know that they are romantically together. เป็นไรหรือเปล่าลุงขอโทษด้วยนะ ไม่เป็นไรพะยะค่ะเสด็จลุง โทษท่าน So he knew that's why Ramin was upset that he came back early, because he knew that he was going to do this and that the dad was going to be mad. So he was hoping that he was going to not be in the house so that if any punishment came down, it would just be on him. But instead he came back early. And now his whole plan is a little, his whole plan to do this without actually harming his boo cake is a wash. ที่ปล่อยให้ท่านชายรามินพาท่านชายคณินเข้าป่าตามลำพังรามินขอโทษน้องหรือยังฉันถามว่าโทษน้องหรือ That's crazy to be witnessing like abuse. It's tough. It's hard. And like, what do you do? What do you do in a situation like this where somebody is a royal and a rival royal at that? Like, you can't step in and stop it because you have no authority to. And it's going to be a whole fucking thing if you try. But also, you can't just stand there and watch this man abusing these kids. Like, what is happening? อย่าทำเช่นนี้เลยพะยะค่ะเสด็จลุง หลานไม่ได้ถือโทษโกรธท่านพี่รามินเลย Wait, what are we in 2025? เพียงแต่หลานคิดว่าคงไม่เหมาะนักที่หลานจะค้างอยู่ที่นี่คืนนี้ ทูลาพะยะค่ะเสด็จลุง And now he's getting whipped. A literal whipping boy. ทำอะไรโง่ At least he's got clothes on, I guess. It's not his bare back. ไอ้ที่แกใช้ป่านั้นเพราะเป็นที่อับสัญญาณและที่ตรามันหายไปเป็นเพราะแกใช่ไหมไม่ใช่พะยะค่ะ ไม่ใช่เหรอ I mean, it kind of was. This was all definitely a plan. Like, he ain't wrong about that, but again, why are we abusing our children? ตราบใดที่อสวะเทวทินยังมีอำนาจอยู่แกอย่าทำอะไรโง่ๆแบบนั้นกับไอ้คณินอีกและที่เพทายต้องเป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะความโง่ของแกจำเอาไว้ Yeah, see? And it makes him feel guilty and indebted. It's very much psychological there, too. Like, no wonder they ended up, falling for each other. Because obviously he's going to feel like a deep responsibility for him. Because he keeps getting punished every time he does something bad. เดี๋ยวคุณ คือ
กระหม่อมขอทูลลาพี่ค่ะมันไม่ใช่ความผิดคุณหรอกผมโง่เองคนแค่ไม่ทันเกมของเราเชฟพระวงศ์เท่านั้น แต่ผมดีใจนะ ที่คนที่หาผมเจอคนแรกคือคุณ ผมก็ดีใจที่หาคุณเจอ ขอบคุณนะ ผมคิดว่าฝั่งผู้ชมพิสุทธิ์ไม่หวังดีต่ออัศวะเทวาทินแน่ๆ ผมรู้สึกแปลกๆ แต่เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งบอกเสด็จปู่ทั้งเรื่องวันนี้แล้วก็เรื่องคนร้ายที่เป็นตำรวจนั่นละกัน แล้วก็ฝากกำชับทหารทุกคนด้วยว่า ห้ามพูดถึงเรื่องวันนี้อีก แต่ไม่มีเรื่องไหนที่จะรอดพ้นจากสายตาองค์เจ้ามีชีวิตไปได้ Yeah, I mean, he might already know, to be honest. นั่งลงสิ Why do those stars look like two people laying side by side? ทำไมถึงได้กลับก่อนกำหนด ท่านชายคณินเที่ยวจนพอใจแล้วพะยะค่ะ หลานคงรู้ว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยเท่าที่นี่ พะยะค่ะ ลองดูรูปนี่สิว่าเป็นยังไงบ้าง กลุ่มดาวคนคู่ Okay, twins. เป็นดาวฤกษ์ที่สว่างไสวในน่านฟ้า มองดูแล้วรู้สึกโรแมนติกพะยะค่ะ ดาวทั้งสองอยู่เคียงคู่กัน แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ตามตำนานกล่าวไว้ว่า ดาวพอลลักซ์นั้นเปรียบเสมือนเทพเจ้าผู้ที่มีความเป็นอมตะ Okay. ส่วนดาวคาสเตอร์นั้นก็เปรียบเสมือนกับมนุษย์ธรรมดาที่มีอายุขัย ทั้งสองจะอยู่คู่กันไม่ได้ ถ้าดาวพอลลักซ์ไม่ขอเสียสละความเป็นอมตะ และถ้าหากว่าเรื่องราวมันจบลงด้วยความตายเช่นนี้เรายังคิดว่าเรื่องนี้มันยังโรแมนติกอยู่ใช่หรือไม่ Not the subtle warning. ขออภัยฟาบาทกระหม่อมมีความเห็นว่า ถึงแม้จะอยู่เคียงคู่ในฐานะกลุ่มดาว ก็ยังเป็นตำนานที่แสดงถึงความรักที่น่าประทับใจพะยะค่ะ Yeah, you gotta remember he's an artist too, so he's gonna be thinking about it from an artistic point of view. Yeah, like I said. ขอประทายพะยะค่ะ เกือบลืมไป เจ้าชายคาวินแห่งประเทศบูจานะกำลังจะเสด็จมาศึกษาต่อทางด้านศิลปะที่มหาวิทยาลัยของชรัน แขกคนสำคัญเช่นนี้ปู่มองไม่เห็นใครที่จะฝากฝังได้นอกจากชรัน Not us getting a love rival on both sides. กระหม่อ Hilarious. มเกรงว่า จะไม่มีเวลาทุ่มเทให้กับการฝึกซ้อมท่านชายคณินพะยะค่ะ ช่างเถอะกลับไปทำอะไรที่เรารักบ้างก็ได้ ส่วนคณินท่านปู่จะดูแลเขาเอง จะได้มีสมาธิมากกว่านี้ หวังว่าหลานคงเข้าใจ พะยะค่ะ Okay. Are you gonna teach him fencing yourself, or are you hiring somebody else? กระหม่อมคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ผู้ชงพิสุทธิ์ท่านชายคณินเนี่ยน่าจะสั่งคุณฉลันไม่ให้พูด ช่างเถอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ดีละ พี่ค่ะ I was like, yeah, I can guarantee you he already knows what happened. บางทีถ้าทำให้คณินได้อยู่ห่างจากชรันบ้าง มันก็คงจะดี Yeah, it's very clear that he's trying to separate them a little. I don't know if it matters.
You know, like I said, I don't know if it matters because I'm pretty sure they're too deeply entwined by this point. Like it's too late, sir. Sorry, King. It is too late. All right, so that was a good episode. I actually really liked that episode. I liked seeing all the, different characters jockeying and doing their thing. We got the little publicity scare in the beginning of the episode, where the public is made aware of the crush between the two of them. And now they have the public eye on them, so they have to play it up for the cameras. I don't know what the end goal there is. Like, what was sorry, I don't remember the servant guy's name, but like, what was his plan? I think you should capitalize on it, okay, but what do we do when we need to actually split them apart and actually have, them adhere to our ideas of, what their relationship should be? How do we then disentangle that? Because wouldn't the public be more betrayed by that? Especially if it happens after the competition. Let's say they go through the whole competition pretending like they are into each other, and then they break up after the competition. Then it'll feel even more like it was a publicity stunt than like a natural dissolution of their relationship. I mean, obviously, I know that ultimately it doesn't matter because I know that they're going to end up together. So it's not going to end up feeling like a publicity stunt to the public 100% because they're going to actually be in love. But pretending like they're not actually in love, what is the actual plan? I mean, I get what he's saying. You don't want to roll back on it too quickly because it'll feel like it's a cover-up or something like that. It's so hard to predict how the public will react to different things like this. They could be, and public opinion turns like that, Like it could be positive one day and then the next day somebody posts a malicious, tweet or whatever, and suddenly public opinion has flipped, So can't rely on the way mob mentality works for everything when it comes to being a famous person, because they could turn on you that quick. Something about that I feel like is motivating Ramin to do what he did, but I still don't 100% know what his end goal is. Is it to just reduce the publicity, the positive publicity? Is he, in his act of doing this, trying to flip their positive publicity into negative publicity? Is that what he's doing? Or is he trying to gain positive publicity for himself? Obviously, he miscalculated with his dad because the other guy came back early. So his dad decided to punish him by beating the hell out of him. That was terrible. Like, he really was whipping this. To be honest, that was like a whole bullwhip. He should have strips of flesh. But I know we're not going to see that in this show. But I'm just saying, that was like a full-on whip. Not like a riding crop or whatever, which is all still bad. But I'm like, no, that was a whip. Yeah, the whipping boy concept is so messed up because it's psychological as well as, it's not just physical abuse, it's also psychological abuse for the person who is technically responsible for the pain and the harm the whipping boy is experiencing. It like shifts, like psychologically, it shifts responsibility. At least in their mind, it shifts responsibility from the person who's actually doing the whipping, the abusing, and makes them feel responsible, right? And it kind of creates this screwed up dynamic where both of them are actually victims, but they are also now, I don't want to say blaming each other for the circumstance that they're in, but they are now more emotionally, focused on each other rather than on the person who's doing this to both of them, who's actually abusing both of them. It's a weird psychological thing where, the first time I ever
heard about the whipping boy concept, you know, was I was much younger and I was reading the Anita Blake, you know, books. I don't know if you've ever read, if any of my followers have ever read that series. It's like a urban fantasy about a vampire hunter, you know, yada, yada, yada. Well, one of her vampire lovers, she has a lot of lovers in that, because it's a story about polyamory. But she has one of her main lovers is this guy named Jean-Claude, who was a whipping boy way back in the, however, you know, many centuries ago. I think he's like 400, something like that, years old. And his backstory is that he was the whipping boy for a like a nobleman, basically. But he was like gorgeous and beautiful, and he, you know, a female vampire, you know, saw him and made him a vampire. But he has like these like whip marks all over his back from that experience, and it's kind of like set with him, you know, for all these centuries. It kind of, that was the first time I ever like heard about that term. And then of course, as I've, you know, expanded my historical and fictional repertoire, I've seen more and more, you know, examples of it. I'd say a more modern example that probably more people understand is from the MCU movies, the way that Thanos abused Nebula and Gamora, where he would pit them against each other and make them feel like the other person was responsible for the violence that was being done to them instead of him. Obviously, it doesn't always work out that way. Obviously, sometimes you can, you know, break free from that kind of psychological conditioning, which Gamora does. But Nebula, for a while, like, also blamed her sister for the violence that was being done to her by Thanos. Because again, you make that kind of situation where you try to shift the blame to somebody who, like, the abuser tries to shift the blame, you know, from themselves to another victim to keep them distracted and keep them focused on each other. And you get that scene where he captures her and he has her like hung up on the, you know, whatever by Maw, I think his name was, and then he's like pulling her apart while trying to question Gamora. It's like really fucking horrible. Ugh. Yeah. That's the vibe here. It's like really, it's just like such a very specific and sadistic kind of abuse tactic. And it's so crazy to have witnessed that and not be able to do anything about it. Like, if you're Kanine who grew up in the UK, like as just like a regular kid with like a loving father, suddenly witnessing something crazy like that, that's gotta be so disconcerting. I do kind of wish we'd had him have a conversation with Chawarin afterwards about that specific part of it. Like, yeah, he talks about, oh, you know, you got caught up in their political games, but it's like, okay, but let's talk about the fact that you just witness like violence from a father to a child. And let's talk about it, because that was crazy. Let's unpack that together. I just, oof. Like, I can't even, I don't know. It was so uncomfortable. Ugh. But anyway, I'm intrigued to see where we're gonna go next. I don't know what is happening with the one chick and what was her name? I can't remember her name. And you know, the whole conversation about who's going to teach her fencing. We also had a question, I guess, between Kanine about Kanine's fencing lessons, because Chawarin's not going to have time to do that. Because he's going to be showing around the other prince from the other country. So now, I guess, are we implying that maybe the king is going to pair up those two to be fencing partners in training, even though they're also rivals? No, right? That's not what we're going to do. Maybe? I guess that's a way to bring her into the story more.
I guess we'll see. All right. I don't have too much else to say about this episode. I mean, it was a good episode. It's like there's a lot that happened, both with the romantic side of things, but also with the political side of things. I think this was actually a really good balance of the two. I'm excited to jump into the next one. So I don't know if I'll have time for it today, but we'll see. You know, I'm going through a few episodes of things to, you know, actually try and catch up because I'm behind in a number of ways. So, all right. If I'm wearing the same outfit in the next episode, then you know I had time. All right. Feel free to jump over to Patreon if you're interested in early access to this show, as well as early access and full link to other shows. I'm simultaneously releasing Petrichor, a GL, a crime mystery, you know, murder mystery GL. So if you're interested in that, jump on over there. I don't know if I'll be able to get that one up on YouTube because it's an iQIYI original, as far as I understand. So we'll see. We'll try. But if not, then jump over there if you're interested. I'm also running a poll right now for the next Chinese drama, C-drama, that I'm going to release after Love Between Fairy and Devil. Right now I'm releasing Love Between Fairy and Devil. I've already released the full series for Till the End of the Moon. So if you're interested in C-dramas, check those out. And I have plans for picking up another GL pretty soon, probably Us the series. So, you know, look forward to that. And then after the next Prince, I probably need to finally jump back into Pit Babe world, because Pit Babe season 2 is also airing right now. I just don't have time to watch it right now. So I'll probably pick that one up after this. I'm going to go from this to Pit Babe. Back into the Pit Babe world. Are you guys ready? All right. We'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think, and I will see you in the next one. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter.